10 secretos estoicos para evitar el ruido de la era moderna. El tercer secreto estoico para evitar el ruido de la era moderna es vivir de acuerdo con la naturaleza y el presente. Esta enseñanza, inspirada en los principios fundamentales del estoicismo, nos insta a conectar con el mundo que nos rodea y a encontrar serenidad en el momento presente. Los estoicos enseñaron que al vivir en armonía con la naturaleza y aceptar el flujo constante del presente, podemos encontrar una profunda paz interior. Esta filosofía nos recuerda que gran parte del sufrimiento humano surge de nuestra resistencia a la realidad tal como es. En la era moderna,